ano bwsai thikhe no da bo ko randi bata bama no muchung. Sabo hwn? O ko office o achuk tongnai rok hwno ano. O ko bolong ni office o, CD office o. Ang bata manani bagwi tamo khaina nangnai? Satrai sogwi da khulumna nangnai nongno ang? Ang khe borok munsuya da? Ang khe eko bata rok mana muchungya da? Ano tamo munsu khaya wng? Ano khe sak nangnai kwrwi sorkar rok. Sorkar rokno ang sanka bata simi pan rwdi, ang le bigra borok. Ang oko sanmani sorkar ano muinusu khaiya, musuk khai nugo ano borok mungsa phano ano rwya. Bata sanwi bo, bata san thangkha hwnkhe, o bwsai thwikhe no da bata mano muchung. Tamo abo aswk aiki sanpai hwnwi ano ang hwnjago. Ang bata oko sanmani. Hwnkhe joma rwdi rwdi hwnwi Anganwadi ni helper rokno saka. Samani hwnkhe bo o helper rok hwnkhe bo tamo thani nwng rwi rwdi hwnwi hwno o helper rok bo. Hwnkhe ang rwi rwikha. Rwi rwimani biko wngya sat bar rwi rwi naikha. Sat bar rwkha na? Sat bar ang bata hwnwi joma rwi rwmani khe phano ano sorkar rok nas naiya kho tak phano aswk wngkha. Nwng khe tamni bata san? Ang randi bata sano, ani bwsai thwikha, sa oko 9 bosor kai tongkha. 9 bosor kai tongma jora o sidon se ang bata sankha. Thwimani pore hwnkhe nwng bata sankha na? Ang tangwi maya, ani bwsa chwla bo kwrwi. Hwnkhe ano kisa rwjadi, ang le gorib jaba. Hwnwi ang sanmani ano sorkar rok naikhlaiya, naiya. Hwnkhe nang aroni MLA ni bumung tamo? Biswajit Koloi, Biswajit Koloi. Biswajit Koloi. Noroni chairman bumung tamo? Konoram Debbarma. Borok khe tamo sa? Borok bo ang hwnkha babsa ang bata maya norok kisa ano bata simi panda nairwi manjano, ang le bata maso 2000 mano hwnkhe ang bo ta kisa lengjak khamu hwnwi ang hwnmani, au manano manano simi hwno ano. Khe phano ano rwi manai kwrwi, sorkar rok bo ano rwya, ano muinusu nukya, musuk hai, ang le siya bwla, hwnkhe sorkar o ano naikhlaiya. Hwnkhe ang khe o para thangnai himnai leader rokno bo ang saka, ang bata simi phano ano rwi rwjadi, norok meeting misil hwnkhe le ano sao. Hwnkhe norok tangwi ano bata sidon rwya wng. Meeting misil phuru khe sao na? Ma sao aphuru khe himdi hwnwi. Hwnkhe ang thango, joto jaga no thango, mada manjano hwnwi. Hwnkhe rwnai kwrwi ano sorkar rok. Hwnkhe sorkar bo ano nukya da wngkha sido. Hwnkhe abono ang bata simi phano manjajathwng hwnwi sanjata sorkar o. Nini bumung tamo? Ani bumung wngkha Bina Rani. Ani bwsaini bumung khe Somprai. Nini bwsa khorok bwswk tong? Ani bwsa bwrwi rok simi khoroktham. Hwnkhe abo bo kwrwi masa phano bebak hamjwk thangjak. Hwnkhe ang khe abono. Nini para hwnkhe? Isorma. Area tam kwlai? Area hwnkhe Sangkungma Jompuijola Gaosoba sini abo. Taka. Mo hwnkhe tamo? Omo khe batani receipt copy. Nwng batani bagwi application rwmani ta? Ang rwmani rwkha, sat bar rwi naikha. Tophano sorkar rok ani bumung khiklaiya, rwya ano bata. Hwnkhe abo ang kisa mana muchungo. Bata manani hwnkhe norokno ang kwlai da khulumna nangnai, satrai sogwi da khulumna nangnai nongno ang. Hwnkhe ba norok tamo bomtwi nai sadi, hwnkhe ang musuk misi phalwi da nongno ang okowi rang ri rwna nangnai, hwnkhe norok abono sai khwnardi nango hwnkhe ba ang musuk phalwi satrai sogwi phano nongni khi hugwi phano ang nongno rang ri rwjawano, tobo ano bata rwjajadi. Sorkaro ang sanjajao abo kisa. Sorkaro ang kisa rang manjakha hwnkhe le ang tangwi bo tabuk wng phairwrwkha tang manliya. Hwnkhe am bagwi ang sorkaro bata da mano hwnwi sanno. Hwnkhe abo norok rwi da man maya, abo ano kisa sapan sachidi. Hei musuk nono riya hwnwi amo phan sachidi. Ang sorkaro bongni bukhukni khupung manani muchungkha. Aswk khe ang dukhu nangkha. Meeting o himde, himde, bata rang rwnai, hwnwi bata rang riya. Hwnkhe ang bata joma rang rwna ko rwna thangkha, rwna thangphuru ba ano bwsai thwikhe no da bo ko randi bata ba mano muchung. Sabo hwn? O ko, o office o achuk tongnai rok hwno ano. O ko bolong ni office o, CD office o. ICDS office o? Ko jaga ano hwno waisa. Bumung la ang maya. Bumung bo maya, ang kunu maya, oko Anganwadi didimoni rok rwi rwi do kagojo hwnwi rwina thangma se, bwsai thwikha hwnkhe da mano muchung hwnwi hwno, hwnkhe ang lachikha. Non khe tamni bagwi nwng aphuru kunu kok da sabo? Ang kunu kok saya, bui bata, randi bata, bitoba ni bata joma rwo hwnwi hwno, hwnkhe ang thangkha. O ukorok sao, Anganwadi didimoni rok, borok no bo ang saka. Hwnkhe sama se borok hwno, o ko tamo bwsai thwikha hwnkhe da norok sorkar o bata mano muchung? Tamo abo hai thwikha hwnkhe da mano muchung? Norok lachiya da hinwi se nungkhe ba ang. Bini chehera bomo hai. Bini chehera hwnkhe mwkhang kisa logliling, sak kwchak, kamchwlwi kuphur chumjak, kwcharo achugo o borok. Biyang ni bo? Abo ang, abo bo jaga jani omle siniya, office o achugo bo. Nono khe bo tamni bagwi ma hwn nwng do, aro do kwbangma joma rwnai rok thangwi tongo. Hinkhe norokni bidoba bata do, nokni randi bata do manthai tongo. A manthai tongmani bagwi do borokno aro achugwi tong ta. Hinkhe aboni bagwino wngkha form rok bo swnamjak da bidoba batani bagwi. Niyom se tongo, sorkar se rwi tongo khe ba. O joma rwna hinwi thangmani bo khe tamni bagwi kutuk ma kutuk. Sido abo saimanliya tobo bo. Puila thangphuru theke sai khwnarla, nwng sabai thang? Ang saichung thango aphuru. Hinkhe nwng aphuru saichung thangwi tamo hinwi saikha ah jaga o? Oko sir, oko omo hai joma naphung bwla. Bitopani oko randirokni oko joma naphung bwla. Hinkhe ang joma rwmani aphuru, joma rwmani bo oko rijak. Hinkhe rijak abo noda nokhoka hinwi ang thang swngkha ta. Hinkhe amchai nokhoya, tamo abo oko khe da mano muchung, bwsai thwikhe da rang mano muchung norok hinwi ano hwno aphuru. Hinkha hwnkhe ang aphuru ni simi khe lachiwi thangliya, ani bwsai thwimani 9 bosor kai tongkha. Nwng abo hwnjakmani, thik ase, nwng do ah jaga kaham hamya word se karya, hamya sobdo se khaiya, hinkhe nwng do nini adang khoka, abo nini swngnani odhikar tongo. Hinkhe joma rwnani bo nini odhikar tongo. Hinkhe nwng bono swngwi male, sawi male, jehetu bo do office level o tongnai, bini sanani bo odhikar tongo. Hinkhe nono kutungnani do bo tamni odhikar tong, nwng do samung hamya khe se khlaiya hinkhe. Abono borok ang wngkha, abono ang ma hwnkha ta hai. Buile mano hwnkhe ba ang joma rw phaimani tangwi maya wng hwnwi phaikha ta hinwi simi ang. Ang kunu walaiya, ang bui hai kok sana bo rwngya hwnkhe ba ang mokol nuk tongwi bo kwrwi hai. Ang kunu phan saya, noda nokhoka hinwi swngwi kha aswk si. Hwnkhe tamo bwsai thwikhe da mano muchung hinwi ano hwno aphuru. Hwnkhe ba ang oko kha ta. Hwnkhe aphuru ni simi khe lachiwi ang thangliya. Aphuru hwnkhe chini bo bosorogo kutukjak khana, bwswk balok khana? O kutukjakmani hwnkhe chwng o daborok oko vote pass wngya diba, vote pass wngwi oko phuru bui oko manbaio, manbaio hwnkha hwnkhe ang bo joma rwjak ba mada mano, noda nokhoka hinwi thangma se ang hai hwnjago. Hwnkhe a hai hwnjakma mankhe ang Bwswk bosor kakhana? Bosor wngkha abo 3-4 bosor. 3-4 bosor kakhana hwnjakmani, o kutukjakmani. Aboni pore nwng tei thangliya? Aboni pore taisa thangkho ang. O bisi bas balokya kho. Tak bo to tongkho anon kutungnai. Amo ang o office o thangliya ba saimanliya ta tabuk. Office o khe nwng thangrakliya na? Ang he ang thangliya, lachiwi thangliya. Hwnkhe abo joma rwdi rwdi hinwi tobo ang rwi rwi phiyokha, aiphano aphuru khe o borokno ang nukya. Sir, nwng tabuk bai ni hwnkhe tamo kwlai? Ang bini dada kwlaio. Asol. Asol. Hwnkhe bono bata bui jotono mano hwnkhe bono bo manthung hwnwi dorkhasto joma rok ang bo rwikha bini bagwi. Bono twlangwi thango, thangma se office ni ekjon Debbarma Tiprasa ta. Sakisa kolok khlai bini bumung rok maya ang bo oro rogo thangjakya ba. Jak adino bo je bebohar khlaikha. Chwng oro je dorkhasto mamano Agartala rwi rohoro, borok se selection khlai rohoro, chwng tam saimanani, ahai khe kok sao bo. Jak bo ano siniya ta. Bini sai se ang rank kwbang chakri khlaio. Kintu bo je bebohar khlaikha, chini borok chakri mankha ba, tamo belai da torjak, tamo wng, swng bai swngsi. Abo bini pocket ni rang rwnani ya. Hwnkhe abo kisa sohanubhuti phunukna nango. Abo se Agartala ri rohoi se, hwnkhe norok bo jaga roho, a jaga ang thangano. Sabo manai maya, abo ba oroni borok rok, Anganwadi worker ba selection phano wngthung, chairman rok se saiman ble bo mana kwlaio, maya kwlaio. Bo le bahai khe Agartala no dus berma bai paithang. Hwnkhe norok swngmano a borokno se sinio ang. Bumung maiya, bo ba bodoli de wngkha sai maiya, first CDPO ni bwskango sakolok khlai achugo. Tai masa hwnkhe to mobile thwng tongo, enge, enge hinwi tamo Mizu da tamo bo jane. Kunu response maiya o ICDS Jampuijala ni ICDS office ni borok rokno. Bo to mana da tong kwrwi. Abo to saimano. A dorkhasto bo Agartala o ri rohorkhai bini daitto pai thangkha a Tiprasani. Ang swngkha Agartala bo jaga roho, head office rohoro. Head office thikana se bo saimaya. Asol ki bo jaga roho, ang aro ang bo thang jogajog khlaiman. Oro khe kunu daitto kwrwi da. Bo bo ano sinimano, a dino ang thangwi salaimani, bo to tongkho, tongkhole ang chehra nukho sino. Tei khajang takhuk tei bukhuk bini o batani sombonde bono rwnani bagwi kisa cherwi naijak thung, office level, hwnkhe yang party level, hwnkhe yang borokni para level, joto nai tongnai rok, borokno kisa ang koio, bini obo bini o sanmungno kisa supungwi rwnani wngthung, cherwi naijaknani wngthung. Bini bumung hwnkha khe Bina Rani Debbarma, bini abo Jompui Sangkhoma, Isorma parani gothona abo. Khe tinini bagwi aswk lai sinai, jotono hambai.